Borrote mine latishshu mixo dayrektoreete sa'u honse agannara diroho mixi'noonni mixo jeefishshi ripoorte kaajjadonna laafa midaado hajo la'anno barete beeqqaanora shiqishshino. Borrote mini sooreessi kalaa Filiphoosi Nahoomihu babbaxxitino tuqu xaadooshshuwa horonsi'ratenni mootimma loossanno loossa daga affannonna mashalaqqe afidhanno gedenna daganna mootimma xaadisate looso sa'u honse agannara dancha gumulonni loonse sa'noonnita coyi'rino. Qaru coyi dagate xaadooshshi looso loonseemmoho. Miidiyu ledo xaandayi mashalaqqe iillishate mainstreaming miidiyunni, social miidiyunni na babbaxxiteyo dagate ledo qaxxita xaande hasaambayi hasaawinni dagate mashalaqqe iillishate ledonna mangiste dagate maa loossanno, kunni diri giddo maa mixidheyo, mangiste maa loossanno, yannate noorichi maati yaannoha konne leellishate looso hala'ladunni loonsoyi yine adha dandiineemmo. Layinkimeeshsho attamote taje maareekkate. Attamote taje maareekkinanni yannara babbaxxiteyo attamonniiti. Mittu gaazeexa ikkara dandaanno. Gaazeexu gaazeexa la'nummoro Bakkalcho gaazeexinni ninke ledo halamatenni lamala lamalatenni 7,000 ale ikkitawo attamo attamante fulte Sidaami giddo baalankawa tasaraaca'awo. Layinkimeeshshuyti sasu agani mitteenge attammayi matsaaffa no. Odoote matsaaffaati yineemmoti. Wole lewu agani mitteenge qara qara Sidaamiha gatsatano leellishawo garinni Kuukkisa yinanni matsaafa attamme tuqinsayi. Borrote mini loosinno jawaatu loosi hee'rirono babbaxxitino foonqeno leeltinota kalaa Filiphoosi xawisino. Jawu mitiimmate gede ninke biirote gedeno keennoommohuno umikkihunna qaru coyi qoqqowinke gede noota miidiyu uurrinshubba jawa jiro no, jawa wolqa no. Tenne xaphi assine mittowa higgawo gedenna mitte wolqa ikkite halante mootimmateno dagateno wolqa ikkitawo gede assate loosooti. Diroho mixi'noommohu digumulamino. Gumulama hoogate umisi korkaati no. Aanne loosatenna hajo la'aa manni ledo tanaabbambayi hee'noommo hajooti. Layinkimeeshshuyti kalqete qarri qoqqowinke gede qarri gobbate gedeno qarra ikke noori social media ragu horonsiranna horonsira hoogate hajooti. Mashalaqqete miizaanaawinneti hee'rawo gede loosa hasiissaanke yineemmoha badandayi sharrammaa leellineemmo. Woraddatenna qoqqowu mereershi komunikeeshinete handaarra loonsanni mootimmate loossa dagoomu xaaddo horonsidhe mashalaqqe uytanni nooha ikkirono, garimale heewonninna la'annokki hedo dagoomu xaadira xallate ikkito gata nooseta huwachishino. Ripoortete keeno bare beeqqaano sa'u honse agannara mootimma dagate ledo xaadissanno loossa loossinnota kulte, leeltino foonqe mittimmate halante tirate loossannota hattono hajo la'anno bissa konne handaara irkisa hasiissanno yitanno hedono kayissino. Ninkeno woradu gede yaw daganna mootimma xaadisate widoonni nooricho kaajjinshe loonsanni hee'noommohano ikkiha ikkiro wona xawinsi mitiimmubba yaw woraddate deerrinni noote. Tenne qarrubba tirate gattiyonketa lamu agani giddo lame aganaati noonkehu lewu barraati noonkehuna tenne yannanni wona shiqinshi hajubba aana kaajjinshe loonse daganke qarra tirreemmo woyim ደግሞ dagate hajubba tirreemmo yitawataati xawisa hasi'reemmahuna. Albaanni nootera mommoddo kalaqantino mannu noowano afa hoogate mootimmate komunikeeshineeti yinanniti fooliseno su'miseno mito woraddara hawamate geeshsha iillewa indegena galagalcho hige ka''ate widira higeeti daanni noohu. Kuni yaa qoqqowu borrote minna qoqqowu biiro kakka'ino kakkaonninna qoqqowu PROti kakka'ino kakkaonni ikkanorichooti. Layinkita miidiyu aana fannoommo olinnino hatte likkinni jawaataati daanni noohu. Tenne assina keenonni eela dirrinni taqa taqa keenna hee'notenni miidiyaho assina hee'noommo olantono saraawite kalanqe mimmitonke halamme qoqqowuha qoqqowu deerri nooha woradate nooha taqu taqunkunni assineemmoricho babbaxxinorichi fucuruqe fulaarichino kuriuu baala kiriphi yiino garinni abbine kowiicho keennayihu danchu waati gede assineeti la'neemmohu.